The ringing of the school bell of Losasaneng near Taung caused poets of South Africa to praise the light of education. Graduates from Giyani and the village of Tomo are likened to initiates from the mountains of Limpopo. Figures of speech among the Amaxhosa talk of a sharpening stone and a blanket to cover the nation. The airwaves of Ligwalagwala carry Siswati to Mpumalanga, where the mythical rock of Mgometsana lays a foundation of learning among children of the Mapulana. Maikemisetso a ka go kwala leboko le e ne le go isa molaetsa ko baneng kgotsa bone batšha ba yane ba ba tsenang sekolo gore thuto ke lesedi ke boswa. Ya ka bogologolo rona ne re kgona go tsamaya lobaka lo le telele mo ne re dula teng, re ya dikolong re sa tseya dijo, go sena sepe se ne re se tshotse, mme ne re tiisetsa gore re kgone go ya ko sekolong gobane re go itseela lesedi leo ko sekolong. Le ga go ne go le tsididi, motho ne kgona go tsamaya lo ntse o kgoba-kgoba o ya gone ko sekolong ka gobane thuto e le lone lesedi. Molaetsa o ko romelang thata-thata ke mo bašweng, mo baneng ba rona ba sa batleng go ya sekolong, gobane bogologolo ne re sokola thata. Ditlhokagalo tse ba nang le tsone gone jaanong rona ne re sena tsona ka nako ele ya rona. Sengwe gape se ke batlang go se bua ke gore bana ba sa kgoneng go ya sekolong jalo-jalo, e ka re batsadi ba ka ba rotloetsa thata. Ke molaetsa wa kwa mo lebokong le ke le kwadileng leo la tshipi ya sekolo, ka gobane bangwe ba tlhoka tsone ditlhokagalo tsa sekolo jaaka bo ditlhako, eng, uniformo, yalo yalo. Jaaka mo lebokong lone leo la tshipi ya sekolo, go na le mafoko a ke a dirisitseng jaaka bo go kgoba-kgoba. Go kgoba-kgoba goo ke jaaka ne re kgoba-kgoba go le tsididi re ya sekolong, go sena gore o ka sheba ko morago. Bogologolo rona ne re dirisa slate, ne re sa dirise dibuka jaaka bana ba jaanong ba dirisa dibuka. Jaanong o kgona go tsaya slate seo sa gago se tsenya ka fo legwafing, o kgoba-kgoba la go le tsididi mo maemong a e leng gore ga a kgonagale, mme ka jalo o kgona go tsamaya gore o kgone go itseela yona thuto eo. Phefo ya borwa le yone ntse e tla go tlhaba-tlhaba yalo o sa shebe ko morago. And-e mo lebokong leo ke ruta le bana gore ba itseele tlhompho, ba nne le maitseo gore ba itse gore ga sekolo se tswa le teng ba kgone go tswa ba ye gae, ba se kana ba tshameka mo tseleng. Phatlalatsa phata-phata, thake tshesane tshiki ya mahubana ka tsa kgomo, kgogoma segisa tsa go neelang phatlalatsa le gore phatlale ka mephatlo le mogolo ya botlhale jwa bana ba botlhabatsatsi e phatlhitseng ditlhaloganyo tsone tse di tlhokileng botlhale jwa ntlha jwa botlhabatsatsi, ya ba ya lela tshipi ya sedi ya thuto, ya re tlang-tlang bana tlang sekolong, sekolo se monate se ruta bana go kwala go bala mo go bone botlhe ba ba reetsang tshipi ya sekolo. O kile a bua Motswana wa Motswagwa pele a re moremogolo go betla wa taolwa wa motho wa ipetla, a na a bua ha lebisitse mo go bone bana ba ba ratang sekolo, mo go bone bana ba ba ileng gore ba ka reetsa thuto ya batsadi ba bone. A re tsoga-tsoga o tlhapa-tlhape wena ngwana o fitlhole o lebe kwa tseleng e yang sekolong, e re tsatsi la gago ga le tlhaba o bo lebile ko tseleng e yang sekolong. O tlile a bua re thuto ga e se boswa, thuto ke thuto, thuto ke botlhale ga bo tshwane le boswa, ga ke swa ke swa ka sotlhe se ke nang le sone ga ke ka go se neela. O kile a bua a re o se re go mpona Ke ala wa bo nkopa marago gonne kgotla dikgolo tsosa diletseng ga mphampha e lapisa motho wa kgona ke sa gagwe. O re ngwana wena o koretse batsadi, reetsa batsadi ba gago o ba neye tlotla, tlotla o ba e nayang ke yone e ba tshegeditseng gore ba ba le sentse ba le mo botshelong ke bokakwano. O kile a bua a re o se bone thelwana borotheteng ga one go a baba, o itshegeletse ka natla ngwana gonne e kare mo bokamosong o ka bo le wena mošomoledi wa thaka tsa gago, thaka tsa go tsone tse di ileng tsa batshaba sekolo, bona bo matshaba sekolo ba ba sa batleng go reetsa bagolo ga ba gote ba ye kwa sekolong. O kile a bua motswana ngwana wa mmala wa sebilo a re reetsa batsadi ba gago ga ba bua le wena, o tlotle mmago le rrago gonne malatsi a gago a ka okediwa mo botshelong bo bokakwano. O kile a bua re ke reeditse ke tlotlile ga ke tshwane le bana ba batho ba segompieno ba e leng gore ga ba batle go reetsa thuto ya batsadi ba bone, ga ba batle go itse tsela e yang kwa sekolong, tsela e yang kwa sekolong e ka ba nayang senotlolo sa botshelo jwa malatsi a rona a botshelo. A re thuto ke senotlolo, senotlolo sa botshelo, botshelo jwa gago jwa bokamoso e seng tšhelete. O ka nna le tšhelete wa rua lehatshe, mme e seng ga o sena botlhale, ga o sena botlhale o sena thuto, o tshwana le motho e leng gore ga a na tokelo mo botshelong jo bokakwano. O kile a bua motswana ngwana wa mmala wa sebilo, ngwana wa thari e ntsho, a re ngwana a reetsa batsadi ba gago, e re o reetse batsadi ba gago, thuto o e tseye go tswa ko gae o e heleletse ko gone sekolong. E kile a ne re ga e lela tshipi ya bana ba sekolo, tshipi ya sekolo ga e lela e be e gopotsa bana ba e leng gore ba rata thuto, e ba gopotsa e ba tsenya tsebetsebe, ga e ba tsentse tsebetsebe, tsebetsebe e ba e lebisang ko sekolong. O kile a bua motswana a re ngwanaka thuto ke thuto, thuto ke botlhale, botlhale bo e leng gore ga bona kadimo, o ka seka wa nkadima botlhale jwa gago, botlhale ga e se boswa, boswa bo e leng gore ga ke šwa ke a go bo sadisetsa, ga ke šwa ke tsamaya ka sotlhe sengwe le sengwe se ke ileng ka se ithuta mo lefatsheng le ka kwana. Helala we, helala wela, helala we, hela we ma. Ya loko hi langutini ndhawu leyi nga ka yona hi le ka Thomo, i ndhawu ya swin'wana swa switandi leswi kumekaka swi ri swa ha salele ndzhaku swinene loko hi ya eka timhaka ta nhluvuko loko hi languta laha Afrika-Dzonga. Kambe xi xikulukumba lexi nga endla leswaku ni kumeka ni hlawula ndhawu yo fana na leyi i timhaka ta ku languta leswaku ndhawu leyi yona hi yoxe yi kota ku va yi karhi yi yimela yi va na vuyimelo eka timhaka ta ku languta timhaka ta vuAfrika byona hi byoxe. Loko mi languta mi ta vona tiyindlu ta kona, mi languta na vanhu va kona, mi languta na leswi humelelaka kona kwala eka ndhawu leyi hi nga ka yona leswaku swi fambelana swinene na timhaka ta loko hi vulavula hi timhaka ta Afrika-Dzonga kumbe ku hi vulavula hi timhaka ta Afrika. Lexi i xitlhokovetselo lexi vulavulaka hi vanhu lava va nga thwasa kusuka etikholechini ta le henhla ta dyondzo laha va kumekaka va ya va hluvukisa tindhawu leti va tshamaka ka tona, tanihiloko mi kuma ku tindhawu to tala laha makaya ti kumeka ti nga hluvukangi, kambe hikuva va thwasini va ta hangalaka na tindhawu letiya hinkwato, va famba va ya a kumeka va dyondzisa, va kumeka va a hluvukisa to tindhawu to toleto. Ku fana na loko mi kuma ku ri hi vulavula hi swigamatshuka eka xitlhokovetselo lexi, kambe hi nga vulavuli hi swigamatshuka tanihileswi swi vutisiwaka xiswona, kambe ku ri swigamatshuka ku ri vanhu lava nga thwasa kusuka ka tidyondzo ta vona ta le henhla ku ya va ya hluvukisa tindhawu leti va tshamaka ka tona. I ku va kota ku twisisa leswaku munhu un'wana na un'wana loko a va a tiyimiserile wa swi kota ku va a fikelela leswi a swi lavaka, tanihiloko ni tsale xitlhokovetselo lexi na ha ri muchudeni a kholechini ya dyondzo ya Giyani, kambe a ni xi tsala hikuva ni ri na ku navela na mina leswaku siku rin'wana ni nga kumeka na mina ni thwasile, kambe eku heteleleni ni kumeki ni thwasile. Se xitlhokovetselo lexi xi va xi va na vuyimelelo byinene swa timhaka ta ku ri loko munhu a tsala swilo u fanele a va a kha a tiva leswaku i ncini leswi a swi tsalelaka. Se mina ni ve ni xi tsala hikuva ni ku navela ni tsalela lava a va ri mahlweni ka mina leswaku loko va thwasa ni va hoyozela. Se na mina hi nexe sweswi tanihiloko ni vule kwalaha xitlhokovetselo ku ri manana na yena u ta tsaka, u ta khakha a tsakela mina jaha ra yena ra madyondza, sweswi ni ve ni kumeka ni thwasa. Se ni thwasile sweswi hikuva ku ni ve na ku navela. Vuya vuyani ve vuyani, vuyani majaha ve vuyani, vuyani vanhwana ve vuyani, vuyani madlaxi ra mufela ngomu. Hi lava va gwazile n'wino engomeni ya mpama na tikanyamba, va vuya kona etshaveni va thwasile. Va orhoverile nhala ya vutivi kona kwale exihlobyeni lexo eta ku ri ndzindzi. Leti hi tona tinjinjinini ta misava, tinhenha ta mindzuku ka. Hi to tingengenza ta tiko reri, ti gonyile tshava ku kula, ti phendlile matsalwa hi tifoxolo. Ndzi ri hi leswi swirhubana, a hi swi vumeleni nghoma ya Mukwembu. Hi ku uyakhuluma inkosi baba, wena uyakhuluma inkosi, uyakhuluma inkosi baba, wena uyakhuluma indaba zemkhonto, uyakhuluma, uyakhuluma, A hi beni swivuvutani n'wina vinyi va switiko, a hi beni miloti na makhela n'wina vinyi va timhamba, hi giya hi khalakhasa hi bana makhwaya, hi kandzela hi xibebula na marhava, hi khanela marhumbu ya hina ya nga chacha. Sweswi a va ha dyi byo mbhunyela lavawa va n'wi heta Shakespeare, Karl Marx va gaverile, ta xandla famba xandla vuya va ti heta. Tiko ri ta cinca magenge, hi ta hlambanyisa hi matsalwa ya vona. Ndzi ri hi lava va thwasile, hi lava vana va orhoverile mati wona lawa yo tenga ya vutivi, va hlambile hi wona xikandza. Ndzi ri hi lava va susile malanga, va cingela kahle ndlela ya vutomi lavawa. Na mina ndzi ri wu ta tshwa, manana na yena u ta ba kulungwana, a bela mina jaha ra yena ra madyondza, u ta yimba risimu a ku, he mina ndzi yange ha, he mina ndzi yange kwile n'wano, he ha, he mina ndzi yange kwile n'wano. Umbongo lo endibhale ndizama ukucacisa ukubaluleka kwemfundo ezizweni xa zizonke, ngakumbi ke kwesethu isizwe. Apho ke ngona ke imfundo le ibaluleke ngezinto ezininzi. Enye yento zokuqala ebaluleke ngayo imfundo kukwakha iinkokeli. Kwa iinkokheli kule mihla esikuyo, iinkokheli azisachongwa sisithethe iinkokheli, kuthiwa iinkokheli izelwe. Koko iinkokheli kufuneka ibe nguloo mntu ofundileyo ozawukwazi uzazi izinto zelizwe. Enye into yemfundo ebaluleke ngayo imfundo, ikhulula nkqu nabantu abazelwe bethakele yindalo. Okokuthi umzekelo umntu oyimfama, umntu ongevayo, ithi ke uthi ke ngenxa yoqeqesho lwasesikolweni lo mntu akhululeke. Njengoba ndathi ngidinga umkhulu imfundo, inkosikazi emtshatweni iyakwazi, akasabopheleleki ngona inkosikazi efundileyo ibopheleleke emtshatweni, ibopheleleke kucinezelo lamadoda, iyatshata nje kakuhle ilingana nomyeni wayo. Ibaluleke ngalo, iphinde ikhulule imfundo nakwezopolitiko, iyakhulula imfundo. Kungemfundo apho siye sakwazi ukufumana izixhobo zokusikhula eMzantsi Afrika, safumana kwamanye amazwe, ngoba besingafundanga besiphethe isabhamu kuphela. Indlela endibhale ngayo pom, ikakhulu apha ndisebenzise indlela okuthethwa ngayo, izafobe okuthethwa ngazo ngamaXhosa. Ityebe ngezafobe ezihleli kade zisetyenziswa emaXhoseni. Apho ke ndisebenzise nemifanekiso ngqondweni, ndifuna mayiphuhle icace into endiyithethileyo. Apha ndithetha ngengubo emayibe ngangesibhakabhaka, ingubo ezawombathisa isizwe. Apho ndizama ukuthi ke ngona ke imfundo lena iyeyona nto ebaluleke ngaphezu kwazo zonke izinto ezikhoyo esingaze siphile ngazo. And ndaphinde ndathi ke ngona ke imfundo iphinde ifane nololo olu olulola imela ibe bukhali, kuba yiyo eyenza iinkokeli ezi zibe ziinkokeli ezichubekileyo. Iyazincedisa iinkokeli, ayipheleli encediseni iinkokeli kuphela, incedisa nkqu nabalandeli. Abalandeli aba okokuthi ke isizwe ngokubanzi, kuthi xa kuthiwa noma ngaba luphuhliso kuthiwa kubhekwa ngapha madoda, sikwazi ukhawuleza iingqondo zabo zifike apha. Ndiphinde ndasebenzisa apha umzekelo. Ndiyifanisa imfundo nehashi, kodwa ke hashi eli elinqumla nelwandle liyofika ngaphaya, kuba imfundo yiyo eqhagamshela izizwe zibe zinye. Nisherishe, nabelane ngolwazi, nabelane ngenkcubeko yenu. Esinye isafobe endikwasebenzisile apha, isafobe esinjengomkhonto xa uhlaba, kuba kaloku imfundo le inamandla. Imfundo iyakwazi ukuyivula indlela. Kungoko ndithe ndasebenzisa ezo izafobe ezinjalo. Isixhobo imfundo lomelele njengolwalwa, ulolo lokubaza iinkokeli, ulolo lokulolonga nabalandeli. Yanga ingasukwa ibe banzi ngangesibhakabhaka, ingubo eyaleka neenkedama, ingubo efudumeza neemfama. Liphiko elibanzi kuphela abangazimela phantsi kwalo, abangafuni kubonwa ngabaxhaphazi. Qegundini ndibeleke, ndinqumle iilwandle nesibhakabhaka, wena uhlanganisa ihlabathi lihlalelane. Nina abakhala ngengcinezelo ncindani nomelele, nina abakhala ngocalucalulo ncindani nikhululeke, kwinto eyenza neemazi zikhonye njengeenkunzi. Nzulu zobusuku ndilulameleni, makhandlela ebusuku ndikhanyiseleni, ndigrumbe lo mfunzelo ilifa lam. Kule mihla inkunzi yomhlambi ayalathwa sisithethe, inkunzi yomhlambi ichongwa ziincwadi, isithethe sisiza sobuchule beencwadi. Noko ndisuka ndibandelwe ngumbilini, ndakubona udonga olwahlulana besizalo, donga oluvalela neentombi zingaweleli kwamkhosi. Thixo mdali thamsanqelisa esi sixhobo sokuxhathisa nokugrumba ilifa lesizwe. Enkosi. Ligwalagwala FM ngumsakato losakata uphindze ufundzise imihla ngemihla. Ebasakati uma basemoyeni basifundzisa ngekwahlukahlukana kwetintfo, sitfola imfundvo yebantfwana besikolo, siphindze sitfole imfundvo yabomake kutsi bawaphathe njani emakhaya. Siphindze futhi sifundzise ngemasiko, kunetinhlelo phakathi keliviki letisitshela ngemasiko etfu, imihambo yetfu nemvelaphi yetfu. Manje kubalulekile ebantwini labamaswati kutsi balalele leligwalagwala ngato tonke tikhatsi ukuze bafunze lokuningi lokho ebatali betfu bangasasitsheli kona, ngoba ebatali betfu lesesinabo nyalo ngilabafundzile tintfo letiningi abatilandzeleli nemasiko abawalandzeleli. Kepha lo msakato uyasiniketa konke ngoba wona uhamba ucoca ucubungula onke emasiko etfu nemihambo yetfu, ubuyise edvutane kutsi sikhone kulalela bese siyakuphila lokho. Khomba indlela njengoba wena unawo lo mgcobo, bonke baconze ukwakhisa, bonke bachamuka nekhambithile. So ligwalagwala ke lethiwe ngenyoni lenhle kakhulu, lehlakaniphe kakhulu futhi. Leligwalagwala inyoni yebukhosi. Thine ke bakaDlamini kithi isimbolize bukhosi. Ebantwana benkosi ubabona ngokuthi bafake tinsiba teligwalagwala kanye nemakhosi afaka letinsiba teligwalagwala enhloko. Inyoni lebaluleke kakhulu. Njengem-Afrika lonsundvu lotinde eNingizimu Afrika, ngikubone kufanele ukuthi ngibhale le nkondlo ngikhone ukukhuthata ebantfu labakhuluma siSwati nemaSwati ukuthi alalele lolu lwimi lawo aphindze alikhulume ngokutichenya, ngoba lamalanga ebantfu labanyenti abasafuni ukukhuluma lulwimi labo, sebagijimela etilwimini taletinye tive ngoba babona ngathi kukutehlisa kulalela noma uphindze ukhulume lulwimi lwakho lebantfu labamnyama. Siswati lulwimi lolumnandzi, Ebantfu labakhuluma Siswati uma basikhuluma ngalokuphelele ubona ngalo lugcabho lababa nalo. Kungako nje nale umsakato wethu lokuthiwa ligcabho lesive. Ngiyawamema emaSwati ukuthi awabuye alalele lolu lwimi. Luyakhulunywa eSwatini lekagogo, bo King Sobhuza bakhula ngalo lulwimi lwethu thina emaSwati, vele imvelaphi yethu, asilindlondlobaliseni. Ligwalagwala FM. Ndiza gwalagwala, ndiza nyoni letimbikombiko, utidleke tigcwele umhlaba wonke, ungena etindlini kuvaliwe, ungena ushiye lwati, ungena uhlanyela imfundo, ungumngane ungumteketiso uyintokoto, ungumfundzisi uyintsandvokati. Lapho undizela khona, emehlo aphakama abuke wena, tindlebe tifuna kuva wena, uligcabho lethu. Empeleni uyinyoni lenjani? Empeleni udzabukaphi? Emakhaya nguwe, emabhasini nguwe, emishadweni nguwe. Ngiyakwesaba mbikotibandi, ngiyakuhlonipha nyoni kayiphumuli. Undiza busuku nemini, undize busika nelihlobo, uligcabho lesive. Ke sa re ge o lebelela setlogo sa sereto so Ntswele Molodi, se tswa letlapa lo ne le tshireletsa badudi kgatlhanong le manaba gore ba kgone go ba tlhasela le go tsaya maruo le naga ya bona. Ge re lebelela ga potse gore sepulana so se tswa kae, ge o nagana nako tsela tsa kgale go sana le dintwa tsa nako ya bo maZulu, so karolo ya go tlala ya South Africa ne e sena batho. So batho ba e bate kry-a ba tšhaba dintwa, and then go na le pleke e ngwana ba thina le ba re ke bo Vekestroom mo bo ya ka kua bo Emelo ka kua. Go na le batho ba bantši mo ba ilego ba gatlhana gona, bo le gore ne ba tswa ba tšhaba, mara bona ne ba kwisisana, mara ne e le batho ba go fapana ka setšo. And then ka taba ne ba dule goši, ba thoma go ti-groupa bona beng go ya ka ditšo tsa bona. Then group e ba reng ke ya Mapulana ba ye ba tloga ba ndaong ya gore ke ba re ke Shakwaneng, ke mo Mapulana rone re tswang gona. Dinako tsela tsa kgale seemo sa leratadima se sa dumela, ne go na le dipula tse dikgolo. That is why ne go na le metsi, dinoka tse dikgolo ka maatla go no tshwana le gona mo. Ne go na le noka yone ba re ke Mogomejane. So gare ga noka yone go na le letlapa le ba re ke Ntswele Molodi. Mara ka taba ya go fetoga ga seemo sa leratadima, re kry-a lefatsheng ka bophara dinoka tsela ne di le gona a di sa šie gona bjalo, go no tshwana le gona mo. So a di sa šio, mara ne go na le letlapa le legolo. Re tshepa gore go šuta ga lefase le dipula tsa matlakadibe mengwago ya go tlala yo e fetiego e ya fatela letlapa le la Ntswele Molodi lo le gore batho ba ye ba tshela ka lona, ba tshelela mosekola wena. Ya bjano boipiletšo bja ka ga botse ga poem bo mo ga batho ba dudi ba masakeng le mafase ya mangwana mohlomongwe, gore batho ba mo masakeng a ba tseye sekolo sa Ntswele Molodi bjalo ka setlogo so le goreng ba tlo buna bokamoso bja go bafala go tswa ga sekolo so sa Ntswele Molodi. So ga se rune mo masakeng fela re lebalane go le bothata bja tlhokego ya thuto, ke mafase ya go tlala. So le bona ke nyaka gore ho ba leng gona a ba tseye dikolo tseo ba nago le tsona bjalo ka mathomo mayo ya gore di ka kgona go tla di fetola maphelo ya bona ya go ba a sa ba fala go ba maphelo ya go ba ba fele ka motshwana. Ke Ntswele Molodi, letlapa la melodi la go tinyafala la mathaithai, karabo e leng toši bjalo ka leblogo go tshelela mosekola wa noka. Ke letlapa la mathaithai go tshireletsa badudi ba go tšiba bogole le matšhika a Ntswele Molodi. Ke go badudi ba mathaithai ba thepanang godimo ga lona go berekisa mathaithai go gakanyisa manaba ka gore go phutha matsogo hala manaba a emisie ditlhogo tsa go tshosa bjalo ka dikwena tsa go ya tlhama go šupetsa meno a go galefa a lokeleng go fetsa bophelo bja sephedi se sengwana le se sengwana go ka sa thuše ka selo. Ge go kgonega go ka upša go a barasa go angwe ga motho go ngangollwa seemo. Ke ntswe le molodi letlapa la mathaithai go ila manaba go letshela la bona manaba le a tuka bogale ba go gola ke noka ya mogumetšana noka ya go kgopjang ka nare ya go kwalela gobane le ka sa gafele bana ba lona matsogong a manaba goba ya moganaga le leruo la bona. Nako le nako ka morago ga letšatši goba ka mabedi borramathaithai le kgoši ba a thepana godimo ga letlapa lone e le go keteka tlholo le go leboga ntswe le molodi letlapa le le nyamaleleng go mahlo a nyakang go le bona. Go gopola letlapa lone le kgonong taong ya Masakeng re na le sekolo se se bitswago Ntswe le Melodi. Jikomo.